Ha otro nga higayon, nakipagpulong hi Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, kaupod hi Sangguniang Panlungsod Member Ian Ervin Galo, chairperson hit Committee on Transportation hit Konseho, han mga presidente hit Tricycle Operators and Drivers Association o TODA syudad, nga gindumara ha Mayor's Conference Room ha City Hall Building han mga pasado alas 6 han gab-i han Lunes, Marso 30. Ini nga pagpupulong upod han gintratar kon pira adton kaangay nga kantidad nga igahatag nga subsidiya han lokal nga pamunuan han mga lehitimo nga Boronganon ngan active nga tricycle driver sa syudad nga igbabase han ihap han litro hit gasolina nga nakokonsumo ha kada adlaw nga pamasada ngan an kantidad han umento tikang han sobra 66 pesos pa la an presyo han gasolina. Pasiuna nga pagtansya, an subsidiya in magkakantidad hin por lo menos 120 pesos ngada hin 130 pesos, kon diin in pagbabasihan pa iton projected price adjustments hit gasolina masunod nga mga adlaw. Ini nga subsidiya nakondisyon nga diri mag-uumento iton pasahe hit tricycle ha syudad. Diri kwarta kundi kupon an igahatag han lokal nga pamunuan han nasabi nga tricycle drivers nga gagamiton ha pagpalit hit gasolina ha gasoline station sa syudad, kundi diri upod dinhi an gasoline station nga gintatag-iyahan hit pamilya ni Mayor Agda ug hit kaurupdan hit iya pamilya. Ginlalaoman han alkalde nga ini nga paghahatag hin subsidiya hit LGU in mahipapatuman ha gilayon ha bulig hit mga presidente hit TODA ha pagpiho nga lehitimo nga Boronganon ngan active tricycle driver sa syudad an makakabenepisyo hini nga ayuda ug hit bulig liwat hit konseho ipinaagi hit Committee on Transportation ha pagduso hit ginkikinahanglan nga legislative measure sagkod maimplementar an nasabi nga pitad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Mahugot liwat nga gin-auhag ni Mayor Agda an mga presidente hit TODA nga magin aktibo nga partner hit LGU iton ira sektor han nation building. Samtang ini nga katitirok lagid-gid nga ginplastar ni Mr. Rodito Busa, Officer in Charge hit City Traffic Management Office, an update hit paghatag hin fuel subsidy hit DSWD ha tricycle driver sa syudad, kon diin ha ginpahilawig nga tasasyon han nasabi nga buhatan ha pagsubmitar han datos han tricycle drivers nga tubtob han udto han Lunes, Marso 30, maabot hin sobra 900 nga tricycle drivers an nakapagsubmitar han ginkikinahanglan nga datos. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.